Este es el SPR67 de ACO, un kit de teclado mecánico custom que te permitirá adentrarte a este mundo de una manera cómoda y relativamente barata. Claro, esto dependerá de la persona y qué tanto esté dispuesto a gastar en un teclado, pero si te interesa y te llama la atención el montar tu propio teclado custom, entonces quédate porque hoy analizaremos este kit de teclado. Mi nombre es Antonio y bienvenidos a Lexton Reviews. Bien, este kit de teclado mecánico lo he adquirido directamente en la página oficial de ACO por un precio de $110. Cabe aclarar que este kit no cuenta con switches ni keycaps, por lo tanto para poder completar el teclado es esencial para hacer la compra de unos switches y keycaps de tu elección. Esos últimos los puedes comprar donde gustes o incluso si cuentas con otro teclado podrías reutilizar las piezas del mismo, pero esta es a elección de cada quien. En mi caso yo he adquirido ambas piezas en la página oficial de ACO, es decir, exactamente en el mismo lugar. Para los switches he escogido los ACO V3 Cream Yellow Pro. Esos switches son de tipo lineal, requieren de 50 gramos de fuerza, cuentan con un recorrido de 3.3 mm y su punto de actuación se encuentra en los 2 mm. Son de tipo box, eso quiere decir que tienen unas paredes a los lados donde se encaja la keycap, evitando así que la keycap se mueva al pasar el dedo encima de la tecla, dando así una mejor sensación al escribir. Internamente el switch viene prelubricado en el riel de movimiento, en general un switch muy bueno. El único detalle de su compra es que solo vienen paquetes de 45 piezas, por lo tanto requieres de 2 paquetes para completar el teclado. Esos tienen un costo de $9 el paquete, es decir unos $18 en total. Por el lado de las keycaps, mismamente de la marca ACO, he escogido el WOP Building Blocks Keycap Set, un set de keycaps con perfil MDA. También están hechas de tipo double shot. En el paquete nos incluyen un set de Novekills, es decir, las keycaps que tienen ilustraciones para darle un poco más de personalización al teclado. Este set de keycaps es compatible con distintos formatos de teclado, y si así lo deseas podrás usarlo con el que gustes, no tendrás mucho problema por tema de compatibilidad. Ya hemos hablado bastante de los componentes que tendrá el teclado, pero casi no hemos hablado del propio kit, que es el protagonista de este video. Y bien, hablemos un poco acerca de lo que contiene el propio kit. Nada más abrir la caja del teclado encontraremos la PCB, un plate FR4, un plate de POM, unas gomas EVA que otorgarán al teclado una acústica agradable, y por último el case del teclado hecho de aluminio oxidado. Con eso no quiero decir que venga oxidado y se vea como normalmente se suele ver este material, sino más bien que se refiere a la textura y a los acabados que tiene el mismo. Está hecho con CNC, por lo tanto los mismos acabados y en general la calidad de construcción del teclado es impresionante, ya que les recuerdo que el precio del mismo es de $110. También, por la parte de atrás tiene un diseño con el nombre del teclado y el logo de ACO, un detalle que se ve increíble. Por otra parte, el teclado viene con más piezas necesarias para la construcción del mismo, como un cable coil que se siente bastante resistente y de buena calidad. Sin embargo, creo que el propio coil no está bien orientado. Eso no quiere decir que sea malo, pero provocará que se vea un poco extraño. Continuando, también viene con unos resortes que estos nos ayudarán a hacer que el teclado no tenga vibraciones internas, ya que no estará atornillado al case, sino que estará sobre estos mismos resortes, permitiendo así que la PCB se hunda. Viene de diferentes gramos de fuerza, así que dependerá de ti escoger cuál es la mejor opción acorde a tus gustos. En mi caso, usé los de fuerza media para tenerlo equilibrado. En el kit también encontraremos el cable de extensión USB para la PCB, unos tornillos extra y los estabilizadores, pero aquí quiero hacer una pausa ya que esto es algo que no me gustó del teclado, pero entiendo el por qué lo hacen, y es que los estabilizadores no vienen lubricados por defecto, por lo tanto habrá que lubricarlos, si es que queremos que queden en perfecto estado para el teclado. Son plain mount, por lo tanto no van atornillados, aunque yo no noté ningún problema con los mismos ya que entran perfectamente en el plate. Sin embargo, también quiero aclarar una cosa, y es que en mi caso estoy usando unos estabilizadores de otro kit de teclado que traeremos en un futuro. Estos sí vienen lubricados y por lo tanto decidí usarlos, pero en tu caso si desearas aplicar una lubricación a los mismos, te recomendaría que usaras Kritox 205 grado 0, es el más recomendado para este tipo de casos. Ahora hablemos del propio ensamble. La verdad es que en mi caso no tuve ningún problema con el mismo, fue bastante sencillo, pero si no tienes mucha idea de cómo montar el teclado, en el canal de YouTube de ACO hay una guía que puedes seguir para orientarte. Realmente se disfruta mucho de ir armando el teclado y el resultado es increíble. Aunque sí te recomendaría que tengas mucho cuidado al hacer las conexiones correspondientes, principalmente en el cable USB, ya que si lo conectas mal podrías echar a perder la PCB. Bueno, en este punto ya debieron de haber visto un poco de cómo fue el armado de este teclado, ahora apreciemos un poco el resultado, juzguen ustedes mismos.
Ahora haremos una prueba de sonido. Como pueden apreciar en los resultados, el teclado tiene una acústica increíble. Simplemente el resultado es asombroso. Estéticamente considero que las keycaps fueron una gran elección. Combinan perfectamente con la temática de colores que escogí. En este caso, blanco y negro. El tamaño compacto del teclado lo hace perfecto para gaming, puesto que te permitirá tener más espacio en tu setup, y podrás mover el mouse con un mayor espacio sin problema. Sin embargo, no tienes las limitantes que regularmente tendrías con un teclado 60% como el GK61 que traje hace un tiempo. Algo que muchos se preguntarán y es ¿qué hay de las teclas que normalmente tenemos con un teclado 100% o un TKL? Y bueno, todas las teclas que hacen falta físicamente, como la hilera de los F, están configuradas por defecto al oprimir el botón FN del teclado, que se encuentra a un lado de las flechas direccionales. Porque así es, ese teclado cuenta con flechas direccionales, ya que no las perdemos y he visto que mucha gente tiende a echar en falta a este tipo de teclas. Ya para terminar, les comento que en total de este teclado, con las piezas que he escogido para el mismo, tiene un precio de $170, que quizá para muchos puede parecer demasiado dinero, pero hay que tomar en cuenta que teclados como el K70 de Corsair, que en este canal hicimos una review hace un tiempo, rondan en esos mismos precios y suelen tener calidades de construcción incluso en algunos casos inferiores al de este mismo. Es por eso que considero que es una muy buena compra comparado contra un teclado de marca más tradicional o comercial. Además, tomemos en cuenta que este teclado está hecho por nosotros y estará detallado tal como nosotros queremos, lo cual es un valor añadido que cada quien deberá considerar si desea hacer el gasto en algo así. Pero cuéntenos en los comentarios, ¿qué opinan de este teclado? ¿Les gustaría montar un teclado así o ya cuentan con un teclado custom? Los leeremos a todos. Nos vemos en un próximo video.